Donc, tamezwarut, bɣiɣ kan ad s-iniɣ tanemmirt i Lewnis i ɣ-d-iceyyɛen tteswira n yiwet n terbaɛt n JSK di l'Arkansas, si les États-Unis. Ara d-twalim akka dakini, ad s-iniɣ tanemmirt, ça fait plaisir mi ara nwali akka tella terbaɛt n JSK di l'Arkansas, avec une belle tenue, ttemlilen-d Leqbayel-nneɣ dihna di l'Arkansas. Dommage kan, a Lewnis, ilaq ad aɣ-d-tefkeḍ ismawen akk i ten-yuran. Nekkini, ttbinen c'est des athlètes lɛali, voilà, d lɛali, ama kul tamdint dihna, di Marikan, di Kanada, di l'Europe, di tmura n ddunit merra, ad d-ilint akka de petites équipes, anda, pourquoi pas, balak ad d-ilin akka yiwen un athlète lɛali, ad t-id-tawi la JSK, ad yurar dakini, xas akkenni, c'est très difficile, ḥwaǧ akken. Attention, une attaque. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Qrib, qrib, weɛren, weɛren ṣṣḥab Sṭif, vraiment, ils sont très offensifs, une contre-attaque i d-yeḍran akkagi, tura teḍra-d une contre-attaque, voilà. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt i Lewnis, mi ara ɣ-id-iceyyeɛ ttṣawer n terbaɛt akini i d-yettilin di l'Arkansas, di les États-Unis, voilà, tanemmirt-nsen, voilà, d lɛali ad ttemlilen akkagi, ça fait du bien.